Dime que nada es verdad. Alguien abriera la ventana. Anoche creí en tu alma. Dime que nada es verdad. Alguien abriera la ventana. Anoche creí en tu alma. Dime que nada es verdad. Alguien abriera la ventana. Anoche creí en tu alma. Dime que nada es verdad. Próximamente la felicidad empezará a cobrar vida. Próximamente la vida patrocinará la felicidad. Pero entonces sonó el timbre. Hasta 3 veces perforó las paredes de la casa fugitiva. Dime que todo fue un sueño, un mal sueño. La noche crecía deprisa, muy rápidamente. Sabía que iba a llegar este momento. Maldito tiempo, tiempo maldito. Sobre el papel, mi papeleta es más fácil que incierta. No tengas miedo, pluma de oro. Sigue escribiendo, mi pluma feliz. Y abriga mi papel. La poesía será mi alimento. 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 La poesía será mi Menudo papelón el de nuestra actriz Marta Mato. Un fuerte aplauso para ella, por favor. Lejos de las oficinas, de los refugios administrativos, crece la libertad. Esto se titula Papel. Papeles del contrato. Lo que iba a ser el papel de mi vida, en definitiva, es tan solo papel mojado. Lo reconozco. No domino el papeleo. Papel en regla es mi materia pendiente. Según la tenacidad, estoy a tiempo de cambiar los papeles. Pero mi desahogo no tiene límite, ni premio, y papel tras papel, ¡tac-tac-tac! Me traspapelo. Sobre el papel, mi papeleta es más frágil que incierta. Me siento como un papel doblado, arrugado y por ende condenado a la papelera. Más papel, por favor. Necesito más papel. Ya sea papel de seda, papel cuché o papel higiénico. El caso es empapelar mi corazón, que al menos aún sigue latiendo. ¡Papel! ¡Oh! Imos agora cunha perífrase poética, unha adiviña.
Esto leva por título Adiviña quen son. Imos algo. Escollóns o prognóstico é doado e se tes todo o contrario saberás que veño rochoso botado para adiante e ten por seguro que non minguarei nin ápice ata acadar a miña misión. Adiviña quen son. Posúo todos os nomes do mundo e levo comigo un mundo de actuacións. Podo proceder paseniño, polo miúdo e suavemente, de forma doce, de maneira dócil, ou podo remeter doente cal increíble furacán contra toda zona de influencia, límite establecido ou fronteira. En resumo, son un soldado total, porque primeiro gaño a guerra e despois asino a paz. A ver, muller, xa rapaz, prestade atención e adiviñade quen son. Levo lume de volcán nos meus ríos, levo ríos de futuro na miña carne, máis vertical que horizontal é a miña dirección. Se que o meu segredo está no sangue. E sen máis dilación, adiviña quen son. E sen máis dilación, adiviña quen son. Gracias. Adiviña quen son e non val Miguel Queipo. Alguén o sabe dicir? ¿Qué pode dicir? Alguén o vai dicir ou non? Alguén pode dicilo? Nada, Miguel, non? Xa. Bueno, pois queda para outra actuación. Mejor la acción que la omisión. Mejor el doble que la nada. Mejor todo. Mucho mejor. El siguiente poema, que lleva por título Los vigilantes.
vigilantes de la playa. Top 10. Lo sabía. Sabía que iba a llegar este momento. Y no me refiero, uno, a la langosta varada en el plato. Dos, a los postres con sabor a rock and roll. Ni tres, al orgasmo de padre y muy señor mío, en un colchón de flex. A lo que yo me refiero es cuatro, a tu fuga in the middle of the night. Vacío de tu ausencia. Y seis, o lo que es lo mismo, cada 2 por 3, a otra relación express. Así pues, yo confieso ante Dios Todopoderoso. 7, manipulé tu barra vuestro cuerpo con la única intención de llegar al sol. 8, que por llegar al sur he perdido el norte por completo. And 9, y 9, que finalmente mi verso no versa sobre mujeres. No, no. Damas y caballeros, con todos ustedes, la rubia número 10, recién salida de la nevera, de cuando mi pasión navegó en cerveza. Vamos a despedir nuestra actuación con un himno a La Coruña. ¿Sí? ¿No? No. Sí. No. No. Sí, sí. No, no. Unha oda a nosa provincia, a nosa cidade, que leva por título Eu non me chamo Juan Flores. Xa non fai falta recitar, vai xa che gusta a poesía.
hidroflácido. A esta edad no es normal. Con 28 años que tienes, joder. Sí. A ver, ¿cómo era esto? Vimos algo. Vivir na Coruña, qué bonito é. Andar de parranda e dormir de pé. Dormir de pé, dormir de pé. Vivir na Coruña, qué bonito é. Coruña bela, Coruña linda, ti, somente ti, esa cidade da poesía. Vivir na Coruña, qué bonito é. Andar de parranda e dormir de pé. Dormir de pé, dormir de pé. Vivir na Coruña, qué bonito é. Rácate, Fabio. Oye. Marta Mato al escenario. Muchas gracias a todos por haber venido. Lyrix 3, una nueva forma de crear. Fabicius Chesterfinger, Marta Mato y Niño Vázquez a su servicio. Gracias de verdad. Nos vemos. Gracias por todo. Gracias.